E oati ana a Christopher Luxon ka kaha ake tāna mahi tahi ki a Hapāni hei kaupare atu i te whakaeke haere mai a Haina, Korea ki te Raki me Rūhia. Kei te tupu haere hoki te riri ki waenganui i a Haina me Amerika i tēnei wā nei, inarā hoki e hiahia ana ngā whenua e rua ki te whakamahi i Te Moananui-a-Kiwa i roto i wā rāua rautaki wawao. Ka pēhea nei te pā mai o ēnei āhuatanga ki a tātou o te ao Māori? I kōrero a Moana Makapelu Lee ki tētahi mātanga ohaoha Māori. I te rangi whakamutunga o tōna noho ki Tokio. He kōtui te whakapono i waenga i a Hāpana me Aotearoa te mahi a te Pirimia a Christopher Luxon. We've concluded negotiations on an information security agreement, enabling a new level of trust and exchanges between our two governments. He kirimana toha kōrero muna i waenga i ngā whenua e rua. Ko te kaupare i a Haina, Rūhia me Kōria ki Te Tokerau te take, i ngā riri e tipu haere ana ki te takiwā. Reaffirm that any attempt to unilaterally change the status quo by force, including the East and South China Seas or any other location, is absolutely unacceptable. Ehara noiho ko ngā moana o Āhia kei te raru i ngā mana nui o te ao. Kei te tipu hoki te riri ki Te Moana-nui-a-Kiwa, i a Haina me Amerika e whai ana i ngā rautaki wawao, i ngā rautaki hī ika anō hoki. I think that there's a real um, there's a real danger here that we ignore Pacific interests in um, in the conflict for influence. He tino wāhi Te Moana-nui-a-Kiwa hei ātea mō ngā mahi a Tūmatauenga, nā reira te hiahia nui a Amerika me Haina. And we need to be careful that we're not patronising in the way that um, we uh, try and tell our um, Pacific neighbours how to run their affairs and who to partner with. At the same time, um, we do want to maintain good and close um, alliances with the Pacific. Ko Haina te kaihoko matua o ngā rawa o Aotearoa. There's a really strong tie in particular, I think, between China and the Māori economy. Nā reira he pānga nui hoki ki te iwi Māori. Barring a future cold or hot war between um, uh, between powers outside of our control, I think we'll continue to try and hopefully be successful in walking that line. Ko te wero kei mua i a Aotearoa ko te kimi hoa hou, kia kaupare i ngā taniwha nui o te ao. Moana Makapelu Lee, Te Karere.